Pathian minung hna Bawipa ni biakinn rat i hlat ṭha ṭha sak i nikhat ni in niruk ni tiang a sung bakmi si hi a fawi te. Bawipa ni ah thil thiang taktak rat i thlarau minung ngai lo i mah lawng umnak i teitu rak si lo hi a fawi taktak mi si. Nangmah lawng na umnak ah teitu na si maw? Nangmah lawng na umnak ah hin tei lomi nunphung ṭhalo na ngei sual maw? Character timi cu character timi cu kanmah kan sining taktak hi a si tiah Mirang nih define an tuah. Kan ziaza taktak cu kanmah hi kan si ti si. Kanmah taktak cu kan ziaza hi si. Kan ziaza cu khoika dah hmuh khawh a si tiah cun when we are alone, our reality can be seen. Kanmah lawng kan umnak ah hin kan sinak taktak cu a lang. Mipi hmai ah cun ho he dawh lo cun a ṭhu lai le dawh lo cun khuasa nan i dawh dih nan zate hin ai dawh lomi a hohmanh an um lo. Kan zoh nain teitu he nan i lo dih. Sinain atu kan i hmuh ning bantuk hin nangmah te lawng na umnak ah teitu na si ve maw? Tei lomi na ngeih sual siah cun biathli chimh kan duhmi cu tei lomi na nunphung teinak hnga ding ca lam pakhat ummi cu thla cam lengmang law thla na cam lawng lawng ah nihin i na nupi zong nih a theih lomi, na va zong nih a theih lomi, na nu zong nih, na pa zong nih, na hawile zong nih an theih lomi na nun secret aa chet kha zei lawng nih dah tei khawh ti cun thlacamnak lawnglawng nih a tei khawh. Nu le pa hna, nan fanu le nan fapa hna hi ziah thla nan campi bal hna lo? Hmunkhat te thla campi lengmang ding hi a biapi taktak a. Zan nan lai fate hmunkhat te ah i pumh i kha ka fale khukbil a har tuk cang maw? USA khukbil a har tuk cang dara. Laitlang ah cun kan khuk kan rak i bil lengmang nain hika US ah cun khukbil khawh dawh zong nan si setsai ti lo bang. Inn ah hin biakinn chung khukbil nakin inn chung i khukbil kha a ṭha ngaingai. Nanmah le nan family nan dihlak te hin hmunkhat te ah khukbil in Bawipa sinah thla a cam lengmang mi na si lo si ahcun na fanu hi an lawmhtertu sinak nakin na mitthli a luantertu fanu ah a rauh hlan ai can lai hi ralrinnak pek kan duhmi si. Na fapa hi thla na campi lengmang lo siah cun an buaitertu fapa a can colh lai hi a bia in thazaang pek kan duh chungmi si. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah a biapi bik cemmi cu thlacam nun ngeih hi a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Thlacam cu rawl ul zong in na cam ko lai, na chungka he zong na cam ko lai, na va na vaihnak zong na cam lai i zeitik paoh ah hin Bawipa he ai chawnmi si hi a biapi taktak ti hi nan sinah pakhatnak ah chim ka duhmi si.